Халӑх пуҫарӑвне пурнӑҫа кӗртмелли республика программине кӑҫал Красноармейски районӗнчи ҫичӗ ял тӑрӑхӗ хутшӑннӑ. Вӑл шутра Ҫеҫмерте пурӑнакансем тата фермерсем тӑрӑшнипе пӗр ҫухрӑм ытла хытӑ сийлӗ ҫул сараҫҫӗ. Ялта харӑсах виҫӗ урамра ҫул тӑваҫҫӗ. Пӗтӗмӗшле тӑршшӗ 1100 метр ытла. Строительство утӑ уйӑхӗнче пуҫланнӑ. Ӗҫе 3 миллион ытла тенкӗлӗх хакланӑ. Подряд организацийӗ ку объекта мӗнпур вӑя пӑрахнӑ. Ҫавӑнпа мӗн палӑртнин ҫуррине пурнӑҫланӑ та ӗнтӗ. Паянхи куна ӗнтӗ корыто тепӗр. Вӑл корытӑсене чавса ҫул никӗсне хатӗрлесе хӑйӑр сарса пӗтернӗ. Садовой улицӑра халь ӗнтӗ акӑ куратӑр кунта щебень сарса пыратпӑр. Икӗ урамне Гордейский урам 340 метр вӑл тӑршшӗ тата Прудовый урам 240 метр тӑршшӗ. Унта пӗрремӗш слойпа иккӗмӗш слой щебеньсене сарса пӗтернӗ. Тӗп урамра ҫул тӑватӑ метр сарлакӑш пулӗ, ыттисенче ҫур метр ансӑртарах. Хытӑ сий ҫирӗп те паха пултӑр тесе ӑна 23 сантиметр хулӑнӑш тума йышӑннӑ. Ҫакӑ йывӑр тиевлӗ техникӑна та ҫӳреме май парӗ. Ял тӑрӑхӗн пуҫлӑхне ятарлӑ конкурса хутшӑнма ку тӑрӑхри фермерсем хавхалантарнӑ. Ильин Вениамин Михайлович икҫӗр пин кӑларса пачӗ. Вӑл икҫӗр пин чисто фермерскипе пачӗ. Еще этот кил картишшӑн тепӗр вунпилӗк пин кашни кил картишшӑн ӑҫта килӗ пур, ҫавӑн пек пачӗ. Шумилов Валерий Николаевич 125 пин пачӗ. Ильин Алексей Георгиевич тепӗр 125 пин пачӗ. Вара 500 пинӗ вӗсен ик кунтах пуҫтарӑнчӗ. Ытти вара халӑхсемпе калаҫса вӗсем собрани турӗҫ те килтен вунпилӗкшар, каран ҫитеймен чухне тепӗр вуншар хушса ҫемек пуҫтарса пӗр миллион та 150 пин пуҫтарчӗҫ вӗсем. Ыттине ӗнтӗ вара администраци поселени 300 пин пӑхса хӑварчӗ, 2 миллион та 174 пин республика. Ял ҫыннисем те ҫул кирлине лайӑх ӑнланаҫҫӗ. Ҫуркунне шыв кайнӑ чух май ҫукчӗ, утма та, атӑпа та кӗрсе лараттӑмӑрччӗ. Ват ҫынсем те ҫавнашкал кӗрсе ларнӑ. Халь лайӑх пулать пуль тепӗр те ҫул сарнӑ хыҫҫӑн. Строительсен халӗ ҫулӑн иккӗмӗш сийне сармалли, ҫул хӗррисене майламалли юлать. Ӗҫ кал-кал пырсан объекта авӑн уйӑхӗн вӗҫӗнче туса пӗтермелле. Районта халӑх пуҫарӑвӗпе ытти ҫивӗч ыйтӑва та татса параҫҫӗ. Кунта ҫулсем анчах мар, вот или Присакское сельское поселение, унта тӑватпӑр ҫӑваҫи, масар, масар тетпӗр, масарсем карта пӳртне туса лартнӑ. Калас пулать, ҫулсем, масарсем анчах мар, ҫавӑн ку программӑна хутшӑнса ачасене валли вӗсене вылямалли вырӑн, детской площадкӑсем. Уншкил Янчольское сельское поселение паян ҫана тума хатӗрленет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Леонид Петров, Вадим Владимиров.